Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni a sim lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 9 a neu 14 pan 29na sungah Topa Jesu in ah dawi bei mipa khat tung panin ah dawi a hawlkhiatna thu i thei hi. Hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu tawh a nungzuipite le mihonpite a omna thu i thei a, tua mihonpite sung panin ah papi khat in ah Topa Jesu kiangah bang ci hiam cih leh, Sia aw, ka tapa in dawi bei hi. Ahi zongin ah na nungzuipite kiangah pai-in thu ka ngetsak hangin amaute in ah dawi hawlkhia zo lo hi, ci-in ah Topa Jesu kiangah va gen hi. Topa Jesu in ah tua mipa kiangah bang ci hiam cih leh, na upna uh neu lua hi, na upna neu mite tungah bang na lamdang piang thei ding ahi hiam? Upna nei le uh cin na khempeuh piang thei hi, ci-in ah Topa Jesu in ah tua mipa tungah upna i thupitna na gen hi. Tua gen tak ciangin ah tua mipa in ah bang ci hiam cih leh Topa Jesu kiangah, Sia aw, ken um mah ing. Tua ahih manin ah ka tapa hong damsak in, ahi zongin ah kei ka upna pen neu lai hi, ci-in ah, a little faith na ci hi. I do believe, but I have a little faith, ci-in ah, um mah ing, ahi zongin ka upna pen neu lai hi, ci-in ah a upna neuna thu na pulak hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu ka kiangah hong paipih un, ci-in ah sam hi. Tua sap tak ciangin ah Topa Jesu kiangah a paipih ciangin ah Topa Jesu in ah tua dawi hawlkhia in ah tua panin ah a tapa in damna ngah hi. A nungzuipite in ah Topa Jesu kiangah lamdang sa-in ah, bang hangin ah kote in hawlkhia zo lo a, nang hawlkhia zo na hi hiam, ci-in dot ciangin ah Topa Jesu in ah hihte pen antanna le thungetna tawh kingah hi, upna bek tawh kingah hi, ci hi. Tuni in ah Topa Jesu in ah hih Lai Siangtho sungah um peuh le uh cin a piang thei lo nate om lo hi. Pasian tungah um leng na khempeuh piang thei hi, ci-in ah na gen hi. Ahi zongin ah hih a cina zawi a pa in ah um mah ing, ahi zong ka upna neu lai hi, na ci citciat hi. Tuni in ah eite khat ciat khat ciat in ah leitungah en lehang makaite en ni, Mosi in zong Pasian tungah um hi. A up hangin ah tua suang pen khatvei sat in a cih pen a upna kip zo lo, upna lian nei zo lo mah nihvei na sat kha hi. Ei leitung mite in zong Pasian tawh upna nei hi ing i ci-in ah tuni in ah um mah ing, Topa Jesu na khempeuh bawl thei hi ci-in ah um hang i cih hangin ah i upna pen picing zo nai lo ahih manin ah a nungzuipite in ah dawi a hawlkhiat zawh loh mah bangin eite zong i upna bangin ah khatvei bang pian loh hun om hi. Tua ahih manin ah eite in bang phawk ding i hiam? Eite i hih theih loh, a hih theih khat om lai hi cih i phawk ding kul hi. I upna pen picing zo lo hi. I upna picing peuh le Topa Jesu in ah a um mite tungah a piang thei lo na om lo hi, ci-in ah vaikhak hi. Tuni in ah eite khat ciat khat ciat kingaihsun ni. I thungetnate, i nasepnate a pian zawh lohna pen i upna a picing lo ahih lam phawk ni. Tua ahih manin ah a picing upna nei semsem lehang Topa Jesu in a hong uk dingah a piang thei lo nate om lo hi cih phawk ni. Tuni hih dawi vei mipa i a pa in ah um mah ing, ahi zong ka upna neu lai hi, ci-in ah Topa Jesu kiang a pai tak ciangin ah Topa Jesu in ah damsak hi. Tua ahih manin eite in zong i upnate a picin loh lam kiphawkin upna picing i neih nang hanciam ni. Topa Jesu adingin ah mun khat teitei i piak kul hi. Hih mipa in ah um mah ing, ahi zong ka upna picing lo hi, ci-in ah Topa Jesu kiangah, Topa Jesu kiangah mun va pia ahih manin a tapa in damna ngah hi. Tuni in ah eite khat ciat khat ciat in zong eite, ei leitung mite thahatna tawh na khempeuh piang thei lo, um hang i cih hangin zong i upna pen picing zo nai lo hi cih phawkin ah a picing semsem upna i neih zawh nang Topa Jesu tawh upna nei in ah a picing takin ah upna nei in ah a piang thei lo om lo hi cih phawkin ah a picing upna neih zawh nangin hanciamin Topa Jesu bel ni. Antanna le thungetna bek tawh na sem thei hi ci hi. Tua khit teh Misiangtho Augustine in zong upna le thungetna pen kikhen thei lo hi ci hi. Tua ahih manin eite in zong i up ciangin ah thungetna tawh kalsuan in ah Topa Jesu kiang zuanin kei ka upna pen picing zo nai lo hi, a picing dingin upna hong pia in ci-in ah thu ngen lehang tua leh eite deihna teng picing ding hi cih tuni Lai Siangtho in phawksak hi. Nuntakpih thei dingin biak Topa Pasian thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.